yang bisa dikenali dengan gejala awalnya itu batuknya nggak sendiri, ada temennya. Mengenai penyebabnya yang ternyata luas ya, tapi lantas kita harus mulai khawatir kalau batuknya nggak kunjung selesai itu kapan nih dok? Atau ada kira-kira tandanya kah kita harus mengenali kalau harus waspada nih gitu? Serem itu kan kalau batuk-batuk yang diagnosanya itu misalnya kanker paru atau TBC gitu kan, Iya. atau mungkin ada penyakit-penyakit yang lainnya yang mengkhawatirkan, yang bisa dikenali dengan gejala awalnya itu batuknya nggak sendiri, ada temennya. Ada Temennya temennya. misalnya, oh berat badannya kok makin lama makin turun gitu. Ah, Oh, oh kok kalau malam eh, keringetan. mm-mm, Oh kok batuknya disertai dengan sesak mm-mm. atau detak jantung yang Berdebar-debar. deg-degan Mm-mm, gitu, terus detak jantungnya itu tidak beraturan, atau mm-mm, kok napasnya rasanya kayak pendek-pendek, atau sesak napas, atau nyeri dada yang kayaknya kok sakit ya dadanya mm-mm, gitu, atau disertai dengan keluarnya darah mm-mm, ketika dia batuk, baik batuk darah maupun batuk dahak bercampur darah gitu. Itu mm, beberapa tanda yang perlu kita, ini ada apa-apa nggak ya gitu, yang perlu mm-mm, kita khawatir gitu. mm-mm, Atau batuknya munculnya setelah kita mengkonsumsi obat-obatan tertentu mm-mm, gitu. Ada beberapa jenis obat-obatan yang efek sampingnya itu batuk. mm-mm, Yang paling sering itu obat hipertensi yang golongan yang paling gampang nih, yang belakangnya pril-pril. Nah, mm, ini pril, kalau yang zaman dulu sering dipakai itu kapril gitu. mm-mm, Pokoknya belakangnya pril itu sering sekali, antara 1 orang dari 5 pasien yang diberi obat ini tuh mm-mm, mengalami batuk. Dan batuknya mungkin nggak langsung serta-merta minum obat terus batuk gitu. Ada uh-uh, juga yang gitu. Tapi ada juga yang dia minum udah bertahun-tahun, tapi batuknya baru sekarang gitu loh. Terus mm, begitu obat darah tingginya ini dihentikan dan diganti dengan yang lain, mm, batuknya hilang gitu. Tapi mm. ini jangan kata dokter Santi, ini obat ini bikin batuk, berarti gue batuk karena ini. Udah Uh-uh. berhenti aja lah, nggak gitu juga ya Iya. sahabat Sonora ya. Nah, konsultasi dulu ke dokternya untuk mencari apakah ini penyebab efek samping dari batuk atau bukan gitu. Oke, yang jelas adalah tanda awalnya banget kalau batuknya nggak sendirian ya. Jadi ada tanda-tanda Ya. lainnya gitu ya.